Um dia, Ein Tag, Isaías, o profeta, Jesaja, der Prophet, teve uma grande visão. hatte eine große Vision. Ele passou muito tempo Hat sehr viel Zeit verbracht, apontando os dedos Finger auf einige gerichtet. para muita gente Auf viele Leute hat er Finger gerichtet e dizia: und sagte immer, ai daquele wen? ai daquele, ai daquele, ai daquele, ai daquele. Hat immer auf die Leute gezeigt und meinte, der. Mas ele entrou no santuário de Deus. Aber ist in den heiligen Ort von Gott reingegangen. E ao entrar lá, Wo er reingegangen ist, ele viu a glória de Deus. hat er Gottes Gegenwart gespürt und gesehen. Quando ele viu a glória de Deus, Wo er seine Gegenwart gesehen hat, ele olhou para ele mesmo hat er zu sich selber geschaut e disse: ai de mim. und hat gesagt, ich? Como traduz isso? Ai de mim? Wer den? Sorry. Quando ele disse ai de mim, Oder meinte, wer den? ele viu a graça de Deus se manifestando. Hat er die Gegenwart Gottes gesehen, wie die sich manifestiert. Uma brasa do altar Ein Feuer auf den Altar foi levada até ele, ist zu ihm gebracht worden. na boca dele. Auf seinen Mund, in seinen Mund. A boca que só acusava, Zum Mund, die nur auf den Finger gerichtet hat, agora é tocada pela brasa. wird benutzt von dem Feuer. Em seguida, Und weiterhin ele viu a necessidade hat er die Möglichkeit, a urgência die Wichtigkeit da obra de Deus. der Arbeit Gottes gesehen. E Deus perguntou: Und Gott hat ihn gefragt, a quem enviarei? an wen schicke ich? Quem há de ir por nós? Wer geht für uns? E ele, Und er, que antes acusava outros, der andere beschuldigt hat, tendo enxergado a si mesmo hat sich selber angeschaut e percebido a graça de Deus, und hat die Güte Gottes bemerkt disse: und hat gesagt, eis-me aqui, ich bin hier, envia-me a mim. schicke mich hin. Esta é a obra de Deus. Das ist Gottes Arbeit. O restante é só resto. Der Rest ist einfach nur Rest. Hoje Heute eu quero vos saudar will ich euch begrüßen em nome de im Jesus, Namen Jesus com a paz do Senhor. mit der Herrlichkeit Gottes, mit Frieden des Herrn. Para minha alegria, Zu meiner Freude está comigo ist mit mir a melhor parte de mim, meine bessere Hälfte, minha esposa. meine Frau. Temos namorado Wir haben gedatet desde o dia 4 de fevereiro de 1986. Wir haben seit dem 4. Februar 1996 gedatet. 80 Jahre, 80. Pela graça de Deus, somos um só, Durch die Gnade Gottes sind wir eins. mas a melhor parte é ela. Aber die bessere Hälfte ist sie. De igual forma, quero agradecer a Deus Ich will erstmal Gott danken pela vida preciosa do pastor Jander, für das Leben von Pastor Janda, Laura, Laura, Larissa, Larissa, Mateus, Matthäus, a Rebeca, Rebecca, a Hannah Hannah, e a Liana. Liana und Liana. Família linda e abençoada. Eine sehr gesegnete und schöne Familie. Filhos muito queridos. Filhos muito queridos. Geliebte Kinder, ja. Também quero agradecer a Deus pela vida de pastor Rabi, Ich will Gott danken für das Leben von Pastor Rabi, Dominique von Dominik auch e Bodo. und Bodo. Já estiveram conosco em São Paulo Sie waren schon mit uns zusammen in São Paulo e cuidaram muito bem de nós aqui, und haben sich sehr gut um uns gekümmert hier, sob o comando do pastor Jander. über das Sagen von Pastor Janda.
Quero também agradecer a Deus pelo Felipe, Ich will mich auch bedanken bei Felipe, que com muito carinho me recebeu no hotel. der mich herzlich willkommen geheißen hat am Hotel. As irmãs Die Geschwister, que fazem uma comida maravilhosa. die ein sehr leckeres Essen machen. Davi e Linda, Ich will mich auch bei Davi und Linda bedanken. nós os adotamos a partir de hoje. Wir haben uns selber adoptiert ab heute. Dedson, Ich will auch mich bei Dedison bedanken. que alegria conhecê-lo. Es freut mich, dich kennenzulernen. César Castilho, Ich, Carrillo, César Carrillo, César Carrilho. que bom que Deus me deu a oportunidade de conhecê-lo. Danke, dass Gott mir die Gelegenheit gegeben hat, dich kennenzulernen. Apóstolo Fernando Pinto, Apostel Fernando Pinto. que graça de Deus sobre a sua Aqui? vida. Aqui. Pastor Norbert, Pastor Norbert. ali, que alegria poder conhecê-lo. Es freut Louvado mich, dass seja du heute hier Deus. sein kannst. E Lazarus, apóstolo Lazarus, Und Apostel Lazarus do Quênia. aus Kenia. Que bênção. Was ein Segen. Queridos irmãos, Liebe Geschwister, eu sou o menor dentre os meus irmãos ich bin der Kleinste zwischen meinen Geschwistern e procuro me esconder atrás de Jesus Cristo, und versuche mich hinter Jesus Christus zu verstecken, de modo que eu nunca apareça, dass, mit dem Versuch, dass ich nie mas erscheine, que Ele, por sua graça maravilhosa, aber dass er durch seine Gnade, apareça em todos nós dass er durch seine Gnade in uns allen erscheint e santifique o seu próprio nome. und uns reinigt in seinen Namen, verheiligt. A Ele a glória para sempre. Eu estou muito edificado hoje, Ich bin heute sehr motiviert, porque a presença de Jesus weil die Präsenz Gottes é muito tocante aqui. ist sehr spürbar hier. Perguntei ao Senhor Ich habe den Herrn gefragt, o que deveria dizer aos irmãos. was ich euch heute hier sagen sollte. Esta é uma foto Das ist ein Foto da nossa sede em São Paulo. aus unserer Muttergemeinde in São Paulo. Esta é uma conferência de jovens. Das ist eine Jugendkonferenz. Muitos milhares de jovens Sehr viele, Tausende von Jugendlichen, incendiados pelo Espírito Santo voller Feuer des Heiligen Geistes. levam adiante a mensagem da cruz. Und sie teilen da die Nachricht von Jesus. É a igreja de vocês. Das ist eure Gemeinde. A canção que Mateus cantou há pouco Das Lied, was Matthäus gerade eben gesungen hat, foi escrita por um irmão do nosso ministério, wurde geschrieben von einem Bruder aus unserem Ministerium, irmão Adelino Alves Ribeiro, Adelino Alves Ribeiro, cantada por seus dois filhos, gesungen von seinen zwei Söhnen, Peterson Peterson e Elterson. und Elterson. Isso nos enche de alegria ao ver que aquela canção chegou aqui Und das freut uns, zu sehen, dass dieses Lied hier angekommen ist, antes deles terem chegado. bevor sie hier angekommen sind. Já falei demais, Ich habe schon zu viel gesagt. agora vamos para a palavra. Jetzt gehen wir zum Wort. Está escrito no livro de Marcos, Steht geschrieben in Markus, capítulo número Kapitel Nummer 10, 10, verso número 27. Vers Nummer 27. E Jesus, olhando para eles, disse: com os homens isto é impossível, mas não com Deus, porque para Deus tudo é possível. Amém? Amém? Und Jesus blickte sie an und sagte, für Menschen ist es unmöglich, nicht aber für Gott. Amen. Amém? Lê de novo. Lê de novo. Nochmal,
Jesus blickte sie an und sagte, für Menschen ist es unmöglich, nicht aber für Gott. Für Gott ist alles möglich. Amen. Esse texto, como todos vocês conhecem, Dieser Text, den ihr alle wahrscheinlich kennt, trata de encontro es handelt sich um eine Versammlung entre Jesus zwischen Jesus e jovem und einem jungen Mann, que tinha interesse der das Interesse hatte na vida eterna. an dem ewigen Leben. A vida eterna Das ewige Leben é o bem mais precioso. ist das Wertvollste. Ist das Wertvollste, A passarmos com Jesus. das wir mit Jesus verbringen können. Porque Weil a morte eterna der ewige Tod é a separação eterna de Jesus. ist die Separation von Jesus. Desta forma, In dieser Art quero chamá-los a pensar. will ich euch dazu aufrufen, nachzudenken. Nenhum avivamento é bom Nicht jede Erweckung ist gut, se não nascer da palavra. wenn das Wort nicht richtig ist. Nenhum avivamento é constante Keine Erweckung ist konstant, se não estiver fundamentado na palavra. wenn es kein Fundament im Wort hat. Nenhum avivamento perdura Keine Erweckung hält lange durch, se não estiver fulcrado wenn es nicht im Wort na palavra. gefesselt ist. Quando Deus criou o ser humano, Wo Gott den Menschen erschaffen hat, Ele deu uma ordem. hat er einen Befehl gegeben. Esta ordem está descrita no livro do Gênesis, Dieser Befehl steht geschrieben in Genesis, capítulo 1, verso 28. Kapitel 1, Vers 28. Ele disse: Er sagt, dominem a terra, dominiert die Welt, sujeitem a terra, benutzt die Welt. Ja, herrscht die Welt. seja chefe da terra, Seid der Chef der Welt, não seja servo da terra. sei nicht der Diener der Welt. Esta é a parte mais difícil Das ist der schwerste Part de ser humano. als Mensch. Por quê? Warum? O mundo é sedutor. Die Welt ist sehr nicht charmant, sie ist sehr verlockend. Sie ist verlockend. O mundo é sedutor. Die Welt ist verlockend. É atrativo. Es ist attraktiv. E a serpente Und die Schlange soprou no ouvido humano hat in den Ohren des Menschen gepustet, que Deus dass Gott não pode ser a maior autoridade. kann nicht die höchste Autorität sein. E o ser humano, Dass der Mensch sim, pode ser a maior autoridade. die höchste Autorität haben kann. Deus Gott previu hat vorhergesehen, que o homem se perderia. dass der Mensch sich verlieren würde. E por isso, Und deswegen ele preparou a redenção hat er die Buße vorbereitet, antes de fazer o mundo. bevor er die Welt erschaffen hat. Porque eu sei disto, Weil ich das weiß, porque o apóstolo Pedro, weil der Apostel Petrus no capítulo 1 im Kapitel 1 e no verso 20, und im Vers 20 diz gesagt hat, que não fomos comprados por ouro ou prata, wir wurden nicht gekauft über Silber und Gold, mas pelo sangue de Jesus, aber durch das Blut von Jesus, como de cordeiro imaculado, wie durch ein Lamm, que foi conhecido der erkannt wurde em outro tempo, in einer anderen Zeit, antes da fundação do mundo, bevor die Welt erschaffen wurde, e manifestado hat sich manifestiert em nossos dias. in unseren Tagen. Ou seja, Oder sei, antes de Deus criar o mundo, bevor Gott die Welt erschaffen hat, a eternidade die Ewigkeit conheceu o sangue do Redentor, hat das Blut von Jesus kennengelernt, para mostrar damit sie zeigt, que ninguém pega Deus de surpresa. niemand kann Gott einfach so erschrecken.
überraschen. Deus não ficou desesperado Gott ist nicht in Aufruhr geraten, quando viu o ser humano errar, wo er gesehen hat, dass der Mensch Fehler getan hat, porque ele tinha preparado a redenção. weil er die Buße erschaffen hatte. E é disto que quero conversar com Und vocês genau hoje. darüber will ich mit euch reden. Deus, Gott, por meio do profeta Isaías, über den Prophet Jesaja, trouxe uma informação muito importante lembrada hoje pelo pastor Rabi. hat eine sehr wichtige Information, die heute von No Pastor Rabi capítulo gesagt wurde. 55 e no verso 3 Kapitel 55, Vers 3, está escrito: steht geschrieben: Inclinem os seus ouvidos e venham a mim, Neiget eure Ohren und kommet her zu mir, e a vossa alma viverá. so wird eure Seele leben. Por quê? Warum? Convosco farei uma aliança Mit euch werde ich einen Bund schließen, perpétua, die langhältig ist, dando-vos as firmes promessas de Davi. und gewähre die Gnadengüter Davids. O desafio humano, Menschliche Hindernis no curso da história, in der Geschichte der Menschheit tem sido deixar ist gewesen, de ouvir a serpente aufzuhören, der Schlange zuzuhören, para ouvir o Criador. damit wir anstatt den Schöpfer zuhören. Até o dia Bis zum Tag, em que a serpente convenceu Eva, wo die Schlange Eva überzeugt hat. era Deus quem dizia o que era certo e o que era errado. Es war Gott, der gesagt hat, was richtig und falsch ist. A partir daquele encontro, Ab dieser Versammlung, as pessoas começaram a entender die Menschen haben begonnen zu verstehen, que eles próprios dass sie selber seriam como Deus, so wären wie Gott. sabendo o bem e o mal. Auch wie gut, genau, und zu wissen, was gut und böse ist. E porque sabiam o bem e o mal, Und weil sie wussten, was gut und böse ist, eles próprios decidiriam würden sie selber entscheiden können, o que é bom was gut, e o que é ruim, was falsch ist, porque eles eram donos de si weil próprios. sie deren eigenen Besitzer waren. Daí nasceu Dann ist geboren, a célebre frase de jovens de hoje: dann ist da der populäre Satz entstanden der Jugend heutzutage: meu corpo, Mein Körper, minhas regras, meine Entscheidungen, não regras de Deus, nicht die Entscheidungen von Gott, regras próprias. meine Entscheidungen. Ocorre que a igreja Es passiert langsam in den é o Gemeinden, corpo de Cristo. ist der Körper Christus. Cristo é a cabeça. Christus ist der Kopf. Então, na igreja, Also in der Kirche, é o corpo de Cristo. die der Körper von Christus ist. As regras são de Cristo, Die Regeln sind von Gott, sempre de Cristo, immer von Christus. para a glória de Cristo. Für die Louvado Herrlichkeit seja Jesus. Deus. Gepriesen sei der Herr. O jovem Der junge Mann desejava a vida eterna, hat sich die Ewigkeit gewünscht, queria a vida eterna, wollte die Ewigkeit, ansiava pela vida eterna. Hat gewünscht, in die Ewigkeit zu gehen. E ele foi ao único que é poderoso para dar a vida eterna. Und er war der Einzige, der genug Macht hatte, um die Ewigkeit zu geben. Jesus disse, Jesus sagte, e está descrito no capítulo 6 de João, und es steht geschrieben in Kapitel 3 von Johannes, muitas vezes: sehr viele Male: aquele que o Pai me der virá a mim, den der Vater mir gibt, kommt zu mir, e o que vem a mim, und was zu mir kommt, eu não lanço fora. werde ich nicht wegscheuchen. Ele disse: Er sagte, eu sou o bom pastor, ich bin der gute e o Hirte, bom pastor dá a vida und der pelas gute ovelhas. Hirte gibt sein Leben für die Schafe. Eu as conheço, Ich kenne sie, elas me seguem, sie folgen mir, e dou-lhes a vida eterna, und gebe denen das ewige Leben, e nunca hão de perecer, und sie werden nie verloren gehen, e ninguém und niemand as arrebatará da minha mão. wird sie von meinen Händen wegnehmen. Jesus Jesus é quem dá a vida eterna. ist der das Leben gibt. João capítulo 1, Johannes Kapitel 1, verso 1 diz: Vers 1 no sagt, princípio era o verbo,
am Anfang war das Wort Gott, O war das Verbo Gottes Wort. estava com Deus. Und das Wort war bei Gott E o Verbo era und Deus. das Wort war Gott. Ele estava no princípio com Deus. Er war am Anfang bei Gott. Todas as coisas foram feitas por Ele. Alle Dinge wurden von E Gott sem erschaffen. Ele, Und ohne ihn, nada do que foi feito se fez. nichts, was gemacht wurde, wurde gemacht. Nele In ihm. estava a vida. In ihm war das Leben. E a vida Ja, und das Leben era a luz dos homens. war das Licht der Menschen. Houve um homem enviado de Deus, Es gab einen Mann, der von Gott gesendet wurde. cujo nome era João. Sein Name war Johannes. João não era luz, Johannes war nicht Licht, mas veio para testificar da luz, aber kam, um von dem Licht zu erzählen, para que as pessoas crescem por ele. damit die Menschen durch ihn wachsen. Não era ele a luz. Er war nicht das Licht. A luz é Jesus. Das Licht ist Jesus. O verso 10 diz: Der Vers 10 sagt, estava no mundo, in der Welt war. e o mundo foi feito por ele, Die Welt wurde von ihm gemacht. e o mundo não o conheceu. Und die Welt hat ihn nicht kennengelernt. Ele veio para o que era seu, Er ist gekommen, um das für seine. mas os seus não o receberam. Aber seine haben es nicht bekommen. Mas Aber a todos quantos o receberam, an alle, die ihn bekommen haben, deu-lhes o poder er hat ihnen die Macht gegeben, de serem feitos filhos de Deus, gemacht zu werden als aos Söhne que und Töchter creem no Gottes. seu nome. An alle, die an ihn glauben. Esta é a mensagem do Evangelho. Das ist die frohe Botschaft. O desafio humano Der menschliche Hindernis tem sido dar ouvidos a Deus, war, Jesus Ohren zu geben, porque o mundo é sedutor. weil die Welt ist verlockend. Mas o mundo passa, Aber die Welt geht vorbei. as coisas do mundo passam com o mundo, Die weltlichen Dinge gehen vorbei. mas o que faz a vontade de Deus Aber das, was den Willen Gottes tut, permanece para sempre. bleibt für immer bestehen. O mundo é apaixonante, Die Welt ist, man kann sich sehr leicht in die Welt verlieben. tem muitas atrações, Es gibt sehr viele Möglichkeiten. muitas possibilidades. Sehr viele Möglichkeiten. E o ser humano, Und der Mensch, quando é seduzido, wenn er, nicht verlockend, wenn er verführt, genau, wenn er verführt wird, quando é seduzido, wenn er verführt wird, pode se entregar. kann er sich geben. E isto sufoca a palavra. Und das nimmt die Luft des Wortes. Mateus capítulo 13 Matthäus Kapitel 13. tem mapa da igreja. Es gibt eine Karte der Gemeinde. Jesus falou disto Jesus hat darüber gesprochen. numa parábola In einer Geschichte, chamada de O Semeador. in einer Geschichte, die Sämer, ne? Ja, der Sämer. Uma mesma semente Die gleiche Korn em solos diferentes. in verschiedenen Orten. A que caiu na beirada do caminho, Hier ist es einfach im Weg gefallen. Jesus explicou Jesus hat, que são aqueles que ouvem, das sind die hören, mas não entendem. aber die es nicht verstehen. Isto implica em dois problemas. Das verursacht zwei Probleme. Primeiro problema, Erstes Problem, quem fala wer es sagt, deve tomar cuidado muss aufpassen, para falar de tal forma damit er es in einer Art sagt, que as pessoas entendam, dass die Personen es verstehen. porque se não entenderem, Weil wenn die es nicht verstehen, Satanás rouba a palavra der Satan klaut das Wort e se perde tudo. und es verliert sich alles. Por outro lado, Im anderen Sinne, aquele que ouve der eine, der hört, deve colocar sua atenção muss seine Aufmerksamkeit, para que entenda completamente er muss seine o que Aufmerksamkeit darauf Deus legen, tem para si. damit er versteht, was Gott für ihn hat. O segundo tipo, Der zweite Typ, a semente caiu entre pedras. der Samen ist zwischen Steinen gefallen. Cresceu rápido, Es ist schnell gewachsen, parecia bonita, es sah hübsch aus. mas diante das provações Aber zwischen den Versuchen e do sol, und der Sonne, elas se ofendem. sie beleidigen sich? Ofendem? Verletzen, ach so, sie verletzen sich.
e morre. und sterben. Terceiro, Dritter Typ. cai sobre a terra onde tem muitos espinhos. Der Samen fällt da, wo viele Dornen sind. Esta Diese é aquela sufocada ist die erwürgt wird. por problema grave Durch ein Problem, was sehr schwer ist. que a Igreja Mundial Die globale Kirche. tem sofrido nos últimos tempos. Die globalen Kirchen haben dadurch gelitten. Jesus identificou este problema Jesus hat dieses Problem gefunden com a sedução das riquezas. mit der Verlockung der Reichtümer. Sedução das riquezas. Verlockung der É Reichtümer. evangelho dito da prosperidade, Es ist das Prosperity-Evangelium, que ensina as pessoas die den Menschen beibringt, a buscarem a Deus Gott zu suchen, para receberem as coisas do mundo damit sie weltliche Dinge bekommen e se apaixonarem pelo mundo. und damit sie sich in die Welt verlieben. E na medida Und im Verhältnis, que amam o mundo, die Welt lieben, Jesus disse, Jesus hat gesagt, se afastam de Deus. geht weg von mir. João, Johannes, que escreveu sobre isso, der darüber geschrieben hat, disse assim: hat gesagt, quem ama o mundo, wer die Welt liebt, o amor do Pai não está nele. die Liebe des Vaters ist nicht in ihm. Este é o desafio Das ist da Igreja do Senhor, das ist der Hindernis der Gemeinde dos senhores Gottes, pastores, von den Pastoren de heutzutage, todos nós, von uns allen, pregadores do Evangelho, Predigern des Evangeliums, ensinar as pessoas den Leuten a beibringen, amarem Jesus, Gott zu lieben, amarem o Senhor, den o Herrn zu lieben, Salvador. den Retter. Ele dá Gibt, o que o mundo não dá. was die Welt nicht O gibt. mundo passa, Die Welt geht vorbei, as coisas passam, die Sachen gehen vorbei, tudo passa, alles geht vorbei. mas o que faz a vontade de Aber Deus was, permanece para aber das, was sempre. den Gottes Willen macht, bleibt für immer. Deus me chamou ao ministério. Gott hat mich zu der Arbeit gerufen. Tenho sido pastor por 40 anos. Ich bin Pastor seit 42 Jahren. E o grande desafio Und die große Herausforderung é ensinar jovens ist pastores es, jungen Pastoren beizubringen, a falarem de Cristo über Jesus Christus zu reden, como provedor de Deus, als Provider, yes, Versorger von Gott. muitos pregadores Sehr viele Prediger desapercebidos sind sehr abgelenkt, ao lerem o texto do Gênesis, während sie Genesis lesen. quando Abraão está entregando seu filho Wenn Abraham seinen Sohn gibt e o filho pergunta: und der Sohn fragt, onde está o cordeiro? wo ist das Lamm? E Abraão responde: Und Abraham antwortet, Deus proverá. Gott wird versorgen. Não está dizendo Es steht nicht, que Deus proverá para as pessoas dass Gott die Menschen o versorgen que wird, elas precisam. was sie brauchen. Está dizendo Es steht que geschrieben, Deus proverá dass Gott versorgen para wird Ele mesmo für ihn selber, o cordeiro. den Lamm. O cordeiro Jesus Der Lamm Jesus é a provisão de Deus ist die Provision des para a Herrn nossa für salvação. unsere Errettung. Porque Deus amou o mundo Denn Gott hat die Welt so de geliebt, tal maneira so geliebt, que deu o seu Filho dass er seinen unigênito einzigen Sohn para que gegeben hat, todo aquele que nele crê damit jeder, der an ihn não glaubt, pereça, nicht verloren mas geht, tenha a vida aber eterna. ewiges Leben hat. A provisão de Deus é Jesus. Provision Jesus, Jesus é a provisão de Deus. Provision Gottes. Jeová Jireh. Deus é o provedor para si mesmo daquilo que nos Für salva. das, was uns errettet. João Johannes fala muito bem destas coisas, redet oft über diese Sachen. mas Lucas Aber Lukas, escreve com jeito muito especial. schreibt mit seiner sehr speziellen Art. No livro dos Atos, In der Apostelgeschichte, no capítulo 20 im Kapitel 20, e no verso 28, im Vers 28, ele diz para os pastores e sagt zu den bispos: Pastoren und Bischöfen, zelem por suas próprias vidas,
kümmert euch um euren eigenen Leben, mas zelem pela igreja de Deus. aber kümmert euch um die Gemeinde Gottes. Porque a igreja de Deus Weil die Gemeinde Gottes foi comprada wurde gekauft pelo seu próprio sangue. durch sein eigenen Blut. Todos aqui Alle hier fomos comprados wurden gekauft pelo sangue de durch Jesus. das Blut Gottes. E cada dos líderes Jeder einzige dará Leader, conta a Jesus der gegen Gott das almas que me foram entregues. durch eu não escutei a parte. Cada de nós Jeder von uns dará contas a Jesus wird Verantwortung tragen müssen. das almas que nos foram entregues. Die Seele, die uns gegeben wurde. Não há como escapar. Es gibt keinen Ausweg. Não há como dizer para Jesus que esqueceu Also man kann Jesus nicht sagen, ich habe es vergessen. ou que pregou e não foi entendido. Oder dass man gepredigt hat und es nicht verstanden wurde. É nossa obrigação Es ist unsere Verantwortung, pregar direito, vernünftig zu predigen, ensinar direito, richtig zu lehren, encaminhar direito, den Weg richtig zu zeigen, mostrar o caminho. den Weg richtig zu Jesus zeigen. Cristo Jesus é o Christus caminho, ist der Weg, a verdade die Wahrheit e a und vida. das Leben. Ninguém Niemand vem ao Pai kommt zum Vater por outro caminho. nur durch mich. Só Jesus. Jesus. Só Jesus. Só Jesus. Só Jesus. Jesus. Ocorre que Es passiert, a bênção de Deus der Segen Gottes ao longo das Escrituras im Verlauf der Schriften é traduzida ist übersetzt muitas vezes sehr viele Male em coisas materiais. in materielle Dinge. Uma pessoa abençoada Eine gesegnete Person pode ser confundida kann vertauscht werden com uma pessoa que tem muitas coisas. mit einer Person, die sehr viele Dinge besitzt. Mas o ter muitas coisas Aber sehr viele Dinge zu besitzen não significa bedeutet nicht, que aquela pessoa é abençoada. dass diese Person gesegnet ist. Milagres Heilung, não Wunder sustentam a fé. halten nicht den Glauben. Vou dizer de novo: milagres Wunder não sustentam a fé. halten nicht den Glauben. Se milagres sustentasse a fé, Wenn Wunder den Glauben halten würden, Israel não teria feito tanta bobagem. Israel hätte nicht so viel Blödsinn getan. Deus Gott abriu o mar, hat den Meer geöffnet. as pessoas passaram Die Menschen sind com durchgegangen pés enxutos, mit nassen Füßen iniciaram um culto und haben einen Gottesdienst que angefangen, durou 3 dias. der 3 Tage lang gedauert hat. Terminou o culto, Der Gottesdienst zu Ende eles gegangen. pegaram em pedras Sie haben Steine para angefasst, matar um crente, um einen Christen zu um töten, irmão, einen Bruder, porque eles não estavam satisfeitos. weil die nicht zufrieden waren. É o coração humano. Das ist der menschliche Herz. Deus mostrou pouco de água. Gott hat mir ein bisschen Wasser gezeigt. A água era amarga. Das Wasser war bitter. Moisés orou Moses hat gebetet e Deus mandou que ele jogasse madeiro na água. und Gott hat gesagt, er sollte Holz in das Wasser E reinschmeißen. quando o madeiro tocou na água, Und wo das Holz das Wasser berührt hat, a água amarga das bittere Wasser se tornou doce. wurde süß. É isto que acontece Genau das passiert com vidas amargas mit bitterem Leben, quando são tocadas pelo madeiro. wenn sie vom Holz, É na cruz que está a resposta. am Kreuz ist die Antwort. Todas as coisas Alle Sachen são respondidas na cruz. werden beantwortet vom Toda Kreuz. solução vem da cruz. Jede Entscheidung kommt vom Kreuz. Lösung kommt vom Toda Kreuz. solução Jede Lösung vem da cruz. kommt vom Kreuz. Toda provisão Jede vem da cruz. Provision kommt vom Kreuz. Todo poder Jede Kraft vem da cruz. kommt vom Kreuz. Jesus Jesus é a provisão de ist die Deus. Provision von Gott. Por 40 anos, Für 40 Jahre Deus enviou comida. hat Gott Essen geschickt. Imaginem Stellt euch mal vor, que está escrito dass es geschrieben steht, que 653.500 homens 653.000 Männer, 653.000 homens ja,
Genau, que pegam espada, die das Schwert genommen haben, que tem mais de 20 anos, die mehr als 20 Jahre haben, saíram do Egito. sind aus Ägypten rausgegangen. Se eram homens Wenn das Männer waren, que já lutavam com a espada, die schon mit dem Schwert gekämpft haben, poderiam se casar. durften sich heiraten lassen. Se cada fosse casado com uma mulher, Wenn jeder mit einer Frau verheiratet war, seria 1.300.000 pessoas. das wären 1.300.000 Menschen. Se cada casal tivesse 2 filhos, Wenn jeder davon 2 Kinder hätte, seriam 3 milhões de pessoas. würden es 3 Millionen Menschen sein. Quanto come uma pessoa por dia? Wie oft ist eine Person pro Tag? Pois Deus enviava comida todo dia, Weil Gott hat jeden Tag Essen geschickt, sem faltar nenhum. ohne dass es gefehlt hat. Ele alimentou o seu povo. Er hat jeden gefüttert. E este povo, Und dieses Volk, vivendo milagre diariamente, während sie Wunder erlebt haben, jeden Tag, fez culto para o bezerro. haben einen Gottesdienst für den Baal. Tomem cuidado, meus irmãos. Alp? Tomem cuidado, meus irmãos, Passt auf, meine lieben Geschwister, porque o mundo é sedutor. weil die Welt ist sehr verlockend. Os bezerros do mundo estão aí. Die Kälber hier in der Welt sind hier. O símbolo da riqueza mundial Das Symbol der Reichtümer heutzutage. está em Wall Street, Austrich. Nova York, Ach so, der Symbol der Reichtümer heutzutage ist in em frente à New York. bolsa, In Finchi, okay? bolsa de valores. Ist vor den Taschen, in Há luxuriösen Taschen. há touro, boi, Symbol, ja. Vor einem Stiel. Vor dem Stiel Nova York. in New York. Há touro Da ist ein Boi. Stiel, ein em Stiel. frente à bolsa de valores. Vor der Wall Street. Wo ist die Wall Street? Wall Street. Ja, Wall Street. O lugar mais importante financeiro do mundo. Das wichtigste finanzielle Ort der Welt. E as pessoas vão lá, Und die Personen gehen dahin desejando serem prósperos, und hoffen, da reich zu werden. e passam as mãos Und ziehen die Leute ab em partes do boi, und streichen diesen Stiel, porque dizem que isso vai dar sorte, weil die sagen, dass es Glück geben wird, para que eles sejam prósperos. damit sie reich werden. A sedução do mundo Die continua sempre a mesma. Verlockung der Welt wird immer die gleiche sein. As riquezas deste mundo Die Reichtümer der Welt são terríveis. sind schrecklich. Este jovem de que trata o texto Dieser junge Mann, um den es im Text geht, prosperou na vida, wurde reich, cresceu, ist groß geworden, enriqueceu. ist reich geworden. Isto não é pecado, Und das ist keine Sünde. é tradução de bênção. Das ist die Übersetzung des Segens. Porém, Aber não coloque o coração nisto. tu nicht dein Herz da rein. Nunca ponha o teu coração nas coisas deste mundo. Gib nicht dein Herz für die weltlichen Dinge. Nunca ponha o teu coração nas coisas deste mundo. Tu nicht dein Herz für die weltlichen Dinge. Porque se alguém colocar o seu coração no mundo, Weil wenn jemand dein Herz in die Welt reintut, vai afastar o seu coração de Deus. wird es dein Herz entfernen von Gott. Há muita gente Es gibt sehr viele Leute, que troca a eternidade die die Ewigkeit tauschen por coisas que passam. für Sachen, die vergehen. A doutrina da eleição Die Lehre der Auserwählung aponta para caminho. zeigt einen Weg an. Deus, Gott na sua soberania, in seiner Souveränität escolheu Abraão hat Abraham auserwählt. de todos os povos. Von allen Völkern Ele escolheu Abraão. hat er Abraham auserwählt. A Bíblia diz Die Bibel sagt, que o pai de Abraão dass der Vater von Abraham era idólatra. dass er ein Götzendiener war. A família de Abraão Die Familie von Abraham era idólatra. waren Götzendiener. Abraão Abraham veio de família idólatra. ist von einer Götzendienerfamilie gekommen. O ídolo Der Götze é algo que você vê, ist eine Sache, die du siehst, mas não escuta. aber nicht hörst. Então Abraão Also hat Abraham via o ídolo,
hat den Götzen gesehen, mas nunca ouvia. aber hat nie zugehört. Até que dia Bis zu einem Tag, ele ouviu Deus. bis er Gott gehört hat. E Deus disse: sai daí, Und Gott hat gesagt, geh da weg, vem andar comigo. komm mit mir. Eu vou ensinar o caminho. Ich werde dir den Weg zeigen. Eu vou mostrar a direção. Ich werde dir den Weg zeigen. É por esta razão Und genau deswegen que ele é chamado de pai da fé. wird er Vater des Glaubens genannt. Ele não é chamado de pai na fé por ter entregue Isaac. Er wird nicht Vater des Glaubens genannt, weil er Isaac gegeben hat. Ele é chamado de pai na fé porque ouviu Deus Er wird Vater des Glaubens genannt, weil er Gott gehört hat e seguiu a direção de Deus. und Gottes Weg gefolgt ist. Os ídolos deste mundo Die Götzen der Welt são palpáveis, sind anfassbar. tocáveis, Man kann sie anfassen. por isso são sedutores. Deswegen sind sie verlockend. Mas Deus Aber Gott jamais foi visto pelos homens, wurde nie von Gott gesehen. até que Cristo, Bis Christus, em quem habita toda a plenitude da divindade, wo jede Vollkommenheit lebt, veio ao mundo. ist zur Welt gekommen. João capítulo 1, verso 10. Johannes Kapitel 1, Vers 10. Ele estava no mundo Er war auf der Welt e o mundo foi feito por ele und die Welt wurde von ihm gemacht e o mundo não o conheceu. und die Welt kannte ihn Quem nicht. fez o mundo Wer die Welt gemacht hat, veio ao mundo ist zur Welt gekommen. e o que veio ao mundo Und was zur Welt gekommen ist, apresentou Deus ao mundo. hat Gott der Welt vorgestellt. Todos vocês, Ihr alle, de alguma forma, in irgendeiner Form, têm sido abençoados por wurdet Deus. gesegnet von Menschen. Este jovem também. Dieser junge Mann, Mas havia dentro dele in ihm, uma ansiedade. er war eine Sehnsucht, Uma necessidade, genau, desejo ein Wunsch pela vida eterna. für dieses ewige Leben. Porque nada neste mundo Weil nichts in dieser Welt preenche o vazio do coração. kann den Herz füllen, das Leere im Herz füllen. Uma vez Jesus Einmal hat Gott debateu com teólogos. mit Theologen debattiert. E no debate com os teólogos, Und während der Debatte mit den Theologen Jesus disse: hat Jesus gesagt, vocês examinam a Escritura, ihr untersucht die Bibel, das Wort, porque vocês acham que vão ter nela a vida eterna. weil ihr denkt, dass ihr in ihr ewiges Leben habt. Mas é essa Escritura Aber diese Schrift, que testifica de mim. die mich bezeugt. Conhecer a Escritura Das Wort zu kennen, sem conhecer Jesus ohne Jesus zu kennen, é perda de tempo. es ist Zeitvergeudung. Saber teologia Theologie zu wissen, divorciado de Jesus von Jesus getrennt sein, é perda de tempo. ist Zeitvergeudung. Saber muito Sehr viel zu wissen, de muitas von coisas sehr viel zu wissen, sem Jesus ohne Jesus, só é perda de ist tempo. Zeitvergeudung. Então Jesus Also hat Jesus disse ao moço: gesagt zu você ihm, quer a vida eterna? willst du das ewige Leben? O que você entende do que está escrito? Was verstehst du, was hier geschrieben hat? O segredo é entender. Das Geheimnis ist Verstehen. O homem disse: Der junge Mann sagte, eu cumpro tudo que está aí, ich mache alles, was hier drin steht, desde que eu era bem pequeno. seit ich klein war. Jesus disse para ele: Also hat Jesus zu ihm gesagt, faz isto, mach das, você vai viver. du wirst leben. Ele disse: eu estou fazendo, Und er meinte, ich mach das doch gerade, desde criança. seit ich klein bin. Jesus disse: então vamos ver se é assim mesmo. Und Jesus meinte, dann lass uns schauen, ob das wirklich so ist. Vamos perceber como está a sua fé. Lass uns mal beobachten, wie dein Glaube ist. Não é para que eu saiba, Das ist nicht, damit ich weiß. mas é para que você mesmo saiba. Das ist damit, dass du weißt. Onde que está a tua fé? Wo ist dein Glaube? Vai lá e vende o que você tem. Geh dahin und verkauf das, was du hast. Distribui para os pobres. Gib das den Armen. Depois vem e me segue. Danach komm und folge mir. Você vai ter um tesouro no céu. Und dann wirst du einen Schatz im Himmel haben. Por que Jesus disse isso a ele? Warum hat Jesus das gesagt? Porque este moço Weil dieser junge Mann falou para Jesus Jesus gesagt hat, que o importante da lei dass das Wichtigste vom Gesetz é amar a Deus ist Gott lieben acima de tudo über alles e amar o próximo und den Nächsten lieben, como se ama. wie man sich selber liebt.
Ele pensava que era assim. Er dachte, dass es so ist. Na cabeça dele, In seinem Kopf ele achava que cumpria isso. dachte er, dass er das macht. Mas na verdade, Aber o coração dele sein Herz não estava em Deus, war nicht in Gott. estava nas coisas que Deus deu. Es war in Gott. Es waren den Sachen, die Gott gegeben hat. E quando o coração está naquilo que Deus dá, Und wenn dein Herz in den Sachen ist, die Gott gibt, e não no Deus que deu aquilo, und nicht in Gott, der das gegeben hat, está o problema humano. da ist das menschliche Problem. Este é o problema desde o início. Das ist das Problem seit dem Anfang. O mundo é sedutor Die Welt ist verlockend e cega und blendet, para que as pessoas não vejam a glória de damit die Deus. Personen nicht die Herrlichkeit Gottes sehen. Eu sinto a presença de Jesus aqui. Und ich fühle die Präsenz Gottes hier. E eu sei Und ich weiß, que Ele tem muita coisa boa para vocês. dass er sehr viele gute Sachen für uns hat. Quando Jesus disse, Wo Jesus gesagt hat, vende tudo que você tem, verkauf alles, was du besitzt, Ele percebeu hat er selber gemerkt, que não amava a Deus acima de tudo. dass er Gott nicht über alles geliebt hat. E quando nós não amamos Deus acima de Und tudo, wenn wir Gott nicht über alles lieben, ficamos apegados às coisas. bleiben wir fest an Dingen. Queremos cada vez mais e Wir wollen immer mais e mehr und immer mais. mehr. E quando a gente vive para acumular mais e mais, Und wenn wir dafür leben, immer mehr und mehr zu bekommen, a gente se esquece de Deus. wir vergessen Gott. A Bíblia diz: Und die Bibel sagt, os ímpios serão lançados no inferno. Die Ungerechten werden verloren gehen. E todas as gentes que se esquecem de Deus. Und alle Menschen, die Gott vergessen. Quem se esquece de Deus Wer Gott vergisst, tem grande problema na hat ein großes eternidade. Problem. Ele descobriu Er hat herausgefunden, que a fé que ele diz que tinha, dass der Glauben, den er sagte, den er hat, na verdade não tinha. dass er es eigentlich nicht hatte. Há muita gente Es gibt sehr viele Leute, enganada, die angelogen wurden. levanta a mão, Hebt die Hände, canta, singt, mas o coração está longe de Deus. aber der Herz ist weit entfernt von Gott. No momento que é tocado em alguma coisa, Im Moment, wo irgendwas angefasst wird, logo fica na defensiva. dann geht er schon in defensiv. Este é o problema do Und genau Senhor. das ist das Problem. O lugar que Deus te pôs, Der Ort, wo Jesus sich hingetan hat, se foi Deus quem pôs, wenn das Gott war, é defendido por aquele que te pôs lá. wird es verteidigt von dem, der dich dahin getan hat. Quem conquista alguma coisa Wer was erreicht, precisa viver defendendo o que conquistou. muss leben und das verteidigen, was er erreicht hat. Mas quem tem certeza de quem o colocou, Aber wer weiß, wer ihn dahin getan não hat, precisa mais disto, muss das nicht machen. porque quem colocou sustenta. Weil wer dich dahin getan hat, wird dich festhalten. David dia precisou sair de Jerusalém. musste eines Tages aus Jerusalem rausgehen. Não foi por medo. Es war nicht durch Angst. Davi não teve medo. David hatte keine Angst. Davi só se preocupou David hat sich nur gesorgt, em não derramar sangue em Jerusalém. kein Blut zu vergießen in Jerusalem. Ele foi para o deserto. Er ist zur Wüste gegangen. Pessoas jogaram poeira nele. Leute haben Sand auf ihn geworfen, Falaram coisas muito ruins. haben schlechte Sachen über ihn gesagt. Mas ele disse: Aber er sagte, deixa, lass es. Deus está trabalhando. Jesus ist am Arbeiten. A vitória chegou Der Sieg ist da. e ele voltou a Jerusalém. Und er ist wieder nach Jerusalem Porque ele zurückgekehrt. sabia. Und er wusste, Que quem deu, wer das gegeben hat, sustenta. hält dich fest. Não se preocupe Sorge dich nicht com aquilo que você tem. mit dem, was du hast. Deus vai sustentar você, Gott wird dich se festhalten, foi Ele quem te pôs wenn aí. er dich in diesen Ort reingetan hat. Se não foi, Wenn es nicht war, você vai passar a vida toda wirst du dein ganzes Leben na defensiva, in Defensiv bleiben. desconfiando de tudo e de todos. Jeden Einzelnen nicht vertrauen, genau. Mas, Aber se há certeza wenn du dir sicher bist, de que Deus o conduziu, dass Gott dir den Weg gezeigt hat, a alma descansa. die Seele entspannt sich. A segunda coisa Die zweite Sache, que Jesus disse ao moço die Jesus zum jungen Mann gesagt hat, foi: distribua para as outras pessoas. verteile es an den anderen Menschen.
Então o moço descobriu Also hat der Mann herausgefunden, que o segundo mandamento, dass der zweite Gebot, que Jesus falou, was Jesus gesagt hat, que é tão importante quanto o primeiro, dass es so wichtig ist wie der erste. está escrito Es steht geschrieben, que dos dois primeiros dass die ersten beiden, depende toda a lei an den ersten beiden hängt jedes Gesetz ab. e todos os profetas. Und alle Propheten, A soma gesamt de todos os profetas von allen Propheten e de toda a lei und von jedem Gesetz juntada zusammengefasst, dependem sind abhängig de dois mandamentos: von zwei Gesetzen. amar a Deus acima de tudo Gott über alles lieben e amar o próximo como se ama. und den Nächsten lieben. O jovem pensava que estava salvo, Und der junge Mann dachte, er wäre errettet, mas ele amava mais as coisas do que a Deus. aber er liebte die Dinge mehr als Gott. O jovem pensava que estava salvo, Der junge Mann dachte, er wäre errettet, mas ele não amava o outro como se amava. aber er liebte nicht den Nächsten, wie er sich liebte. Todas as vezes que nós olhamos para o outro Jedes Mal, wenn wir zum anderen e gucken nos achamos melhores ou mais importantes que ele, und finden uns wichtiger oder besser als den isto anderen, revela o nosso coração. das offenbart unseren Herzen. Por isso, Deswegen, o Evangelho das Evangelium vem para quebrar barreiras. kommt, Mauern auszureißen. Pedro um dia, Petrus hat eines Tages, ao ver a quantidade de peixes no barco, wo der die Quantität von den Fischen im Boot gesehen hat, disse para Jesus: hat zu Jesus gesagt, se afasta de mim, geh weg von mir, porque eu sou um homem pecador. weil ich ein Sündiger bin. Então Jesus Also hat Jesus não atendeu aquela oração. diese Bitte nicht erhört. Ainda bem Gott sei Dank, que há orações dass es Gebete gibt, que Deus não atende. die Gott nicht erhört. Se Deus atendesse Wenn Gott jedes Gebet erhören todas würde, as orações, wenn Gott jedes Gebet erhören würde, estávamos perdidos. würden wir verloren sein. Porque muitas das orações, Weil sehr viele von diesen Gebeten, quando não são dirigidas pelo Espírito wenn sie Santo, nicht von dem Heiligen Geist geführt sind, nos querem longe de Deus. wollen sie weit weg von Gott sein. Mas Deus Aber Gott veio buscar ist gekommen, um zu e holen, salvar um o que se havia perdido. das zu retten, was sich verloren hat. Então Jesus disse para ele: Also hat Jesus zu ihm gesagt, vou fazer de você ich werde aus dir pescador de homens. einen Fischer von Menschen machen. Ao invés de me afastar de você, Anstatt mich von dir zu trennen, vou fazer de você werde ich aus dir pescador de homens. einen Fischer von Menschen machen. Ele saiu atrás de Jesus Ist hinter Jesus hinterhergerannt. e Jesus começou a ensinar. Und Jesus hat ihn angefangen zu lehren. Discipular alguém Jemand zu jüngern, genau. não é colocar a pessoa no banco e ficar em pé para falar um monte de coisa. Es ist nicht Personen auf einer Bank hinzusetzen und die ganze Zeit der Person was sagen. Discipular alguém Jemand zu jüngern é chamar para andar junto, ist die Person zu rufen und zusammenzulaufen, do lado. nebeneinander. Vem ver como eu faço as coisas. Komm gucken, wie ich das mache. Vem ver como eu falo com as pessoas. Komm gucken, wie ich mit den Menschen rede. Vem ver como eu opero as coisas de Deus. Komm gucken, wie ich die Werke Gottes mache. Vem ver as coisas que eu estou fazendo no dia a dia. Komm gucken, was ich im Alltag mache. As nossas ações Unsere Aktionen são mais eloquentes sind mehr eloquent, sind noch deutlicher do que as nossas palavras. als unsere Worte. O que pregamos aqui Was wir hier predigen, tem menos de 10% hat weniger als 10%, da importância weniger als 10% der Wichtigkeit do jeito que nós vivemos. von der Art, die wir leben. Hebreus capítulo 13, Hebräer Kapitel 13, verso 7, Vers 7 diz: lembrai-vos dos vossos pastores, sagt, erinnert euch an que eure vos falaram a Pastoren, palavra de Deus, die euch das Wort Gottes gesagt haben, a fé dos quais imitai, die den Glauben, den ihr nachmacht, atentando, fique atento passt auf, para a sua maneira de viver. das in dein Leben einzubringen. A maneira de viver do pastor Die Art, wie dein Pastor lebt, é mais importante do que a mensagem do ist pastor. wichtiger als das Wort.
Porque as pessoas olham para a vida dele weil die Personen gucken auf sein Leben. uma vez por semana, Einmal pro Woche, 2 vezes por semana. zweimal pro Woche. Viemos ao culto, Da kommen wir zum Gottesdienst. celebramos, Wir preisen, mas dia a dia, aber im Alltag, como vivemos, wie leben wir? onde vivemos, So leben wir. até onde vamos, Bis wohin gehen wir? são mais eloquentes do que a palavra. Sind deutlicher als das Wort. Nossos filhos em casa, Unsere Kinder zu Hause, nossa esposa em casa, unsere Frau zu Hause, nossos colegas de unsere trabalho, Kollegen auf der os Arbeit, funcionários da nossa companhia, unsere Arbeit, os patrões da nossa empresa, unsere Kollegen auf der Arbeit, unsere Chefs os auf der colegas Arbeit, da sociedade, unsere Kollegen in os der vizinhos, Gesellschaft, unsere todos, Nachbarn, alle todos Alle. estão olhando para a gente. gucken auf uns. Quero finalizar. Ich will zum Ende kommen. Que Jesus disse, Und Jesus sagte, vai ser muito difícil um rico entrar no reino do céu. es wird sehr schwer, dass ein Reicher in die Herrlichkeit kommt. É mais fácil passar um camelo no fundo de uma agulha. Es ist einfacher, es ist einfacher, ein Kamel durch eine Nadel geht. Jesus não está falando de teologia. Jesus redet hier nicht von Theologie. Absolutamente não. Auf gar keinen Fall. Jesus só está mostrando Jesus zeigt einfach nur, que aquele que põe o seu coração no mundo dass der eine, der sein Herz in die Welt tut, afasta-se de Deus. trennt sich von Gott. Então os obreiros, Also die Diener os Gottes, discípulos, die Jünger, disseram para Jesus: haben zu Jesus gesagt, isto é impossível? das ist doch unmöglich. É impossível um rico ser salvo. Es ist unmöglich, dass ein Reicher errettet wird. Então Jesus disse: Also hat Jesus o gesagt, que é impossível para os homens was für die Menschen unmöglich ist, é possível para Deus. ist für Gott nicht O unmöglich. que Jesus está dizendo Und was Jesus damit sagen will, é que ele salva todo tipo de dass er gente. jeden Einzelnen errettet. Ele precisava ensinar isto. Er musste das lehren. E como disse há pouco, Und wie ich gerade eben gesagt habe, discipular Jüngern é colocar para andar do lado. ist die Person mit beiseite zu nehmen. Jesus sai deste episódio Jesus geht von dieser Geschichte weg e vai para Jericó. und geht zu Jericho. Na entrada de Jericó, Im Eingang von Jericho encontra pobre, sieht er einen Arm, cego, einen Blinden, que mendiga. der obdachlos ist. Er bettet. Então este moço grita por Jesus. Also schreit dieser Obdachlose nach Ele é Jesus. pobre, Er ist arm. ele depende de todos. Er ist abhängig von Ele jedem. vive do favor e da misericórdia dos outros. Er lebt durch die Gnade und die Güte von anderen. Mas Jesus o ouve, Aber Jesus hört ihm zu, manda trazê-lo. sagt, bringt ihn zu mir. Ele não foi sozinho, Er ist nicht alleine gegangen. alguém levou. Jemand hat ihn mitgenommen. Quando ele estava na presença de Und Jesus, wo der in der Präsenz Gottes war, Jesus o libertou da cegueira hat Gott ihn geheilt von der e Blindheit disse para ele: und hat ihm gesagt, vê, guck, a tua fé dein Glaube te salvou. hat dich errettet. O pobre foi salvo. Der Arme wurde errettet. Alguém perguntaria: e então o rico? Und jemand würde fragen, und der Reiche? No mesmo texto, Im gleichen Text. Jesus entra na cidade de Jericó, Jesus geht in Jericho rein. para embaixo de uma árvore. Hört auf zu gehen unter einem Baum. Tem homem lá em cima. Da ist ein Mann oben. O homem era rico. Der Mann war reich. A fama não era boa. Die Berühmtheit war aber nicht gut. Ninguém gostava dele. Keiner mochte ihn. A riqueza dele Sein Reichtum afastou as pessoas dele. hat die Person von ihm getrennt. Então Jesus disse: desce daí. Also meinte Jesus zu ihm, komm runter. Vou lá na tua casa hoje. Ich gehe heute zu deinem Haus. Ele desceu. Und er ist runtergekommen. Jesus foi à casa dele. Jesus ist zu seinem Haus gegangen. E lá na casa dele, Und bei seinem Haus, Jesus não disse para Zaqueu: da hat Jesus nicht zu Zachäus, ne? Zachäus gesagt. Jesus não disse para Zaqueu Jesus hat nicht zu Zachäus gesagt. a mesma coisa que disse para o jovem rico. Die gleiche Sache, die er zum Reichen gesagt hat. Jesus não disse para Zaqueu vender tudo que tinha. Jesus meinte nicht zu Zachäus, er soll alles verkaufen, was er hat. Não disse para ele distribuir para ninguém. Er hat nicht gesagt, der soll das an die anderen verteilen. Jesus só foi lá. Jesus ist nur dahin gegangen. De repente, Und auf einmal
sozinho, ganz von alleine, sem Jesus perguntar nada, ohne dass Jesus nachgefragt sem hat, Jesus dizer nada. ohne dass Jesus irgendwas gesagt hat, O Zaqueu disse: hat Zachäus gesagt, hoje mesmo, heute pego metade do que tenho. werde ich die Hälfte von dem, was ich distribuir por besitze, und werde den Menschen verteilen. E se alguém disser que eu peguei indevidamente algo, Und wenn jemand sagt, dass ich gesündigt habe, eu devolvo 4 vezes mais. werde ich viermal so doppelt weiter zurückgeben. Quando Zaqueu terminou esta frase, Und wo Zachäus mit diesem Satz quando beendet hat, Zaqueu parou de falar, wo aufgehört hat zu reden, Jesus disse: hat Jesus gesagt, hoje veio salvação a esta casa. heute ist Errettung in diesen Haus A reingekommen. salvação chega Die Errettung kommt, quando o coração se desprende do mundo. wenn der Herz sich A von der salvação Welt trennt. chega Die Errettung kommt, quando o coração sai do mundo wenn das Herz von sich e von se der Welt trennt deposita em Deus. und sich fokussiert auf Gott. É mais importante a Es ist presença wichtiger de die Deus Präsenz Gottes do que qualquer coisa deste mundo. als irgendwelche Dinge É auf mais dieser Welt. importante a Es presença de ist Deus wichtiger die Präsenz do Gottes que tudo aquilo que Deus pode dar. als es alles, was Gott uns geben kann. Livro de Atos, capítulo 17, In Apostelgeschichte, Kapitel 17, está escrito: steht geschrieben, é Ele mesmo es ist er, quem dá a todos der allen gibt, a vida, das Leben, a respiração die Atmung, e todas as coisas. alle Sachen. Ele disse: Er sagte, buscai primeiro sucht erst o reino de Deus Reich e a Gottes sua justiça, und seine e Justiz todas as outras und alle coisas anderen Sachen vos serão wird acrescentadas. Gott euch noch Leben Ele geben. tem para dar, Er hat Ele uns zu pode geben. dar, kann geben. Ele é o Senhor da provisão, er ist Ele der é Herr o der Deus que Provision. tem todo o poder, ist der Herr, mas a der alle presença Macht hat. dele Aber seine é Präsenz mais importante ist wichtiger do que qualquer als coisa. irgendeine Sache. A mulher samaritana Die Samariterfrau disse para hat Jesus: zu Jesus gesagt, você não tem como tirar a água. du kannst nicht dieses Wasser rausholen. Mas Jesus disse para ela: Aber Jesus meinte quem zu beber ihr, desta água wer aus diesem Wasser trinkt, vai ter sede outra vez. wird nochmal Mas quem trinken wollen. beber da água que eu der Aber wer aus meinem Wasser não vai trinkt, ter mais sede. wird nicht mehr Durst haben. Agora tudo muda. Aber alles verändert É sich. diferente Es ist agora. anders. É o Espírito Es ist der Santo Heilige Geist, que preenche o vazio. der unsere Eu não Leben hier fico füllt. correndo atrás das coisas. Anstatt hier Eu rumzurennen. sei que a minha alma está Ich weiß, satisfeita. dass meine Seele dann gefüttert ist. Salomão escreveu: Salomon hat geschrieben, lembra-te de Deus erinnert dich an Gott, enquanto você é jovem, während du jung bist, enquanto tem dente na boca, während du Zähne im Mund hast, enquanto escuta, während du hören enquanto kannst, enxerga während bem, du sehen kannst, enquanto a mão está firme, während deine Hand enquanto stark o pé ist, está firme, während du läufst, antes que venham os dias ruins, bevor die schlechten e que Tage você kommen, fica dizendo: wo du sagst, eu não tenho contentamento. ich kann es nicht. Contentamento, contentamento Freude, genau. é o sentimento Das ist das Gefühl, de que não precisa de mais nada. dass man nichts mehr braucht. Quando eu sei Wenn ich que o weiß, que Deus me deu dass was Gott mir é gegeben hat, suficiente, ist genug, eu estou contente, bin ich tenho gesättigt, contentamento. bin ich A fröhlich. presença de Mit der Deus Präsenz é Gottes que me dá contentamento. gibt mir die A presença de Deus Präsenz é que Gottes, me dá sustento. gibt mir die A Haltung. presença de Präsenz Deus Gottes muda o quadro. ändert alles. Eu não mendigo atenção. Ich bettel nicht um Eu não fico Aufmerksamkeit. buscando amor. Ich befürchte nicht nach Liebe. Tudo vem de Deus. Ich weiß, dass alles A von Gott kommt. presença de Die Deus. Präsenz A Gottes, glória de Deus. die Herrlichkeit O Gottes, poder de Deus. die Macht A Gottes, unção de die, Deus. die Salbung O Gottes, Espírito de Deus. der Heilige Geist Enche a alma. füllt meine Seele. Quando a alma está Und wenn die preenchida, Seele erfüllt ist, tudo muda. alles verändert sich. Então eu posso dizer: Also kann ich sagen,
Vou pescar homens. Ich werde Männer fischen. Não vou apontar os defeitos de Ich ninguém, werde nicht auf Leute zeigen, porque eu já conheço os meus defeitos. weil ich schon weiß, was meine Não vou Fehler dizer sind. que eles não têm jeito. Ich werde nicht sagen, dass sie keine Art haben. Não vou dizer que é impossível a salvação deles. Ich werde nicht sagen, dass es unmöglich ist, dass sie errettet werden. Porque a graça de Deus se manifestou, Weil die Gnade Gottes hat sich trazendo manifestiert. salvação Es wird Errettung a geben. todos os homens. Es wird Errettung für jeden A Mann graça geben. de Deus se manifestou, Die Güte Gottes hat sich trazendo manifestiert, salvação hat Rettung a gebracht. todos os homens. Für jedermann. Todos os Für homens. jedermann. Todos os Für homens. jedermann. E esta graça Und diese Gnade ensina lehrt, a gente se afastar do mundo, dass wir uns von der Welt trennen, abandonar o mundo dass wir die Welt verlassen e olhar para Cristo. und dass wir zu Gott schauen. Quando olhamos para Cristo, Wenn wir zu Gott schauen, Ele dá a provisão necessária. versorgt er uns, Tudo was aquilo nötig que ist. você precisa está em Jesus. Aber dafür musst du in Jesus sein. Aquilo que Jesus tem para você é Das, maior das was Jesus für dich hat, ist größer do que tudo que você já pensou. als das was du darüber nachgedacht hast. Está escrito Da steht geschrieben, que Deus é poderoso dass Jesus para machtvoll ist, fazer das zu machen, infinitamente mais, mehr zu machen, abundantemente além überflüssend mehr machen kann, daquilo que nós pedimos das, was wir bitten ou pensamos. oder nachdenken. Todos nós Wir alle ouvimos hoje a palavra de haben Deus. das Wort Gottes gehört. O meu pedido Meine Bitte ist, é que o seu coração dass dein Herz se desprenda do mundo. sich die Welt verlässt. Sim, Ja, Deus continuará te abençoando. Jesus wird dich immer noch segnen. Deus te dará a provisão necessária. Gott wird dich versorgen. Pedro perguntou para Jesus: Petrus hat Jesus gefragt. abandonamos tudo e te seguimos. Wir haben alles verlassen, um dich nachzufolgen. O que a gente vai ganhar com isto? Was werden wir dafür bekommen? Jesus disse: Jesus meinte, não há ninguém. es gibt niemanden. Você sabe o que quer dizer ninguém? Ihr wisst ihr, was niemanden bedeutet? Ele disse: não há ninguém Es gibt niemanden, que tenha deixado pai e mãe, der Vater und Mutter verlassen hat, mulher e filhos, Frau und Kinder, as coisas deste mundo, die Dinge der Welt, casas, Häuser, carros, Auto, as coisas, die Sachen halt, e tenha vindo atrás de mim, und ist zu mir gekommen, que não receba der nicht bekommt, 100 vezes mais 100-mal mehr, aqui hier, e por fim und jetzt zum Ende, a vida eterna. die Herrlichkeit. O principal Das Wichtigste é a vida eterna. ist das ewige Leben. Não fique correndo mais atrás das coisas. Rennt nicht den Sachen hinterher. Não faça projetos para a arrecadação. Macht nicht Projekte, um was zu bekommen. Faça projetos para a salvação. Macht Projekte für Rettung. Não faça projetos para alcançar recursos. Macht keine Projekte, damit ihr Meinungen holt. Faça projetos para alcançar almas. Macht Projekte, damit ihr Seelen erholen könnt. Deus fez de você Gott hat aus dir pescador de gente. einen Männerfischer gemacht. Lá em Gadara Da in Gadara tinha moço gab es einen Mann numa situação muito ruim. in einer sehr schlechten Situation. Não tinha roupa. Er hatte keine Klamotten, Morava no cemitério. hat auf dem Friedhof gewohnt, Não tinha amigos. hatte keine Freunde, Saiu de casa. hat sein Haus verlassen. A polícia prendia. Die Polizei hat ihn immer festgenommen Ele fugia. und er ist immer weggerannt. Todos tinham medo dele. Alle hatten Angst vor ihm. Todo mundo dizia Alle sagten, que ele era um caso perdido. dass er war verloren Que und para konnte ele nichts não ändern. tinha nenhuma chance. Für ihn gab es keine andere Möglichkeit. Que para ele não havia nenhuma oportunidade. Es gab keine Gelegenheit für ihn. Então Jesus atravessou o mar. Also hat Jesus den Meer überquert. Foi nessa travessia Es war in dieser Geschichte, que a tempestade levantou. wo das Gewitter gekommen ist. Quando se vai atrás de almas, Wenn man sich auf die Suche nach Seelen macht, tempestades podem se levantar. kommen Gewitter. Mas no barco que está indo atrás de almas, Aber im Boot, der nach den Seelen sucht,
Jesus está presente. ist Jesus präsent. E se Jesus está no barco, Und wenn Jesus im Boot ist, o barco não afunda. geht der Boot nicht unter. Jesus chegou do outro lado. Jesus ist dann auf der anderen Seite O angekommen. moço veio até ele. Der Mann ist zu ihm gekommen. Jesus o libertou. Jesus hat ihn frei gemacht. As pessoas do lugar Die Menschen aus dem Ort expulsaram Jesus. haben Jesus verscheucht. Jesus entrou no barco. Jesus ist in den Boot E reingegangen. o rapaz entrou também. Und der junge Mann ist auch reingekommen. Então Jesus disse para ele: Also hat Jesus zu ihm gesagt, volta para tua casa geh zurück zu deinem Haus e conta para todo mundo und erkläre jeden Einzelnen, o que Deus fez por você. was Gott für dich getan hat. Aquele moço Dieser Mann não foi para a escola teológica. ist nicht zur theologischen Schule gegangen. Aquele moço Dieser Mann não esperou a consagração. hat nicht die Salbung erwartet. Aquele moço não tinha cartão de pastor, Dieser junge Mann hatte keine pastorale Karte. mas ele saiu contando para todo mundo Aber er ist zu jedem Einzelnen gegangen und hat o erzählt, que Jesus fez por ele. was Jesus für ihn getan hat. Este é o dever da igreja, Das ist eure Aufgabe, de todos nós. von jedem Einzelnen. Ovelha Schafe, gera, erschafft, ovelha gera ovelha. Schafe erschaffen Schafe. Chafa. Ovelha gera ovelha. Schafe erschaffen Schafe. Jesus Jesus fez de cada de nós hat aus jedem Einzelnen von uns ovelhas férteis. fruchtbare Schafe gemacht. Conte para todo mundo o que Deus fez por Sag você. es jedem Einzelnen, was Jesus für dich getan hat. Pastores Pastoren, ensinam as ovelhas. lehrt den Schafen. Ovelhas Schafe geram outras ovelhas. erschaffen andere Schafe. Este é o caminho. Das ist der Weg No corpo de Cristo, von dem Leib Christi. cada membro Jeder Mitglied é evangelista. ist ein Evangelist. Queridos irmãos, Meine lieben Geschwister, hoje heute, penso ter falado mais do que devia, ich denke, ich habe mehr als nötig gesprochen, em razão do tempo. jetzt mit der Zeit gesehen. Mas em Cristo, Aber in Christus, eu espero ich que a hoffe, palavra de Deus dass das Wort Gottes, encontre terreno fértil dass es fruchtbares no Boden coração dos findet irmãos. in den Herzen der Brüder. Desde a última vez que vim à Alemanha, Seit dem letzten Mal, wo ich hier war, já se passaram 7 anos. sind 7 Jahre vergangen. Não sei se terei outra chance, Ich weiß nicht, ob ich eine andere Chance bekommen mas werde. eu sei de uma coisa: Aber ich weiß eine Sache. a palavra de Deus Das Wort Gottes foi entregue a vocês, wurde euch gegeben, tal como Deus a trouxe ao meu coração. genauso wie Gott sie auf die Welt gebracht hat. Que Deus os abençoe. Dass Gott euch segnet. Amen.